Bankada CNRT rekoñese matebian eis-Padre Martinho Gusmão fó kontribuisaun maka'as ba Estadu no Igreja. Eis-Padre Martinho Gusmão hakotu nia jornada moris iha sábadu semana kotuk iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ho falesimentu eis-Padre Martinho Gusmão, deputadu bankada CNRT Natalino dos Santos hato'o profunda kondolénsia ba família enlutada no rekoñese Martinho Gusmão nia kontribuisaun ba Igreja Katólika Timor-Leste no mós Estadu durante nia moris. Sentidu profunda kondolénsia kle'an ba família enlutada. No mós hakarak fó ha'u-nia ba profunda kondolénsia ba Igreja Katólika. I ha'u konsidera Amu Martinho hanesan saserdote ida ke bele hala'o nia knaar kleur iha vida relijiozu. I nia mate ona, i ne'e destinu, destinu Maromak nian, laiha ema ida atu sees husi mate. No mós hanesan timoroan ne'ebé koñese di'ak Amu Martinho, hola parte iha prosesu luta da libertasaun, rezisténsia, hola parte iha organizasaun RENETIL, i knaar ba, i organizasaun da rezisténsia. Hakarak solidariza mós maluk sira RENETIL ne'ebé lakon kuadru di'ak ida hanesan Amu Martinho. Maibé nu'udar timoroan ida, haree katak Amu Martinho hanesan figura ida importante mós, tantu iha rezisténsia, no mós iha vida polítika ohin loron ne'e. Matebian Martinho Gusmão simu ordenasaun saserdotál iha tinan 1998. Iha loron 25 fulan Janeiru tinan 2021, matebian Martinho Gusmão husu ba Bispu Dioseze Baucau atu renúnsia husi ministériu saserdotál. No iha fulan Agostu, Bispu matebian Dom Basílio do Nascimento suspende nia husi atividade saserdotál. Iha loron 4 fulan Fevereiru tinan 2021, Martinho Gusmão haruka karta ba Papa Francisco hodi husu demisaun husi estadu klerikál. Iha loron 13 fulan Outubru tinan 2021, Papa Francisco aprova pedidu ne'e no fó demisaun permanente husi estadu klerikál ne'ebé publika iha loron 20 fulan Novembru tinan 2021, nune'e Padre Martinho sai ona leigu. Ekipa kobertura, GMN.